1943 чылдың сентябрь 1. Тыва Арат Республиканың чазааның мурнунда шөл 206 кижи Ада-чурттуң Улуг дайынынче эки турачылар бооп чорупкан. Оон бээр 80 чыл эртип турза-даа, бөгүнгү диржиттинген үдээшкинниң киржикчилери ол хүнде дег чоок хүлээп, сагыш-сеткил көдүрлүүшкүнүн карактарда чаштар бадыткап турар. 80 чыл бурунгаар бистиң эки турачылар ындыг улуг дайынче чорупканы дээш бистерге, бисти ол хүннү катаптааны дээштиң дыка-ла улуг ажыл, үнелиг ажыл болган дээштиң четтиргенивис илередип турар-дыр бис, киришкенивис дээштиң. Тыва эки турачыларның эрес-маадырлыг чоруун мөңгежидип, дайынче үделге хүнүн диригжидеринге Национал театрның болгаш «Саян» ансамбльдиң артистери база волонтёрлар улуг рольду ойнаан. ТАР-ның Президиумунуң төп комитединиң бирги секретары Салчак Токаны Тываның алдарлыг артизи Орлан Оюн, ТАР-ның Биче Хуралының Президиумунуң даргазы Хертек Тока Анчымааны Тана Хөвең-оол, капитан Түлүш Кечил-оолду Тываның алдарлыг артизи Мерген Хомушку болгаш өскелер-даа ойнап көргүскен. Үдеп турар чон база 80 чыл бурунгаар үеге таарыштыр кеттинген болган. Мында келген чоннуң аразында тыва эки турачыларның салгалдары киржип турар. Таа кожууннуң Бажың-Алаак суурундан аъттанып чорупкан 10 маадыр кыстың бирээзи Амаа Монгуштуң уруу Наталья Монгуш ада-иезиниң чырык адынга тураскааткан хүнге киржип чедип келгенинге чоргаарланып турарын үлешти. Чоруп турар хүн дээрге биске бир талазында кударанчыг-дыр, бир талазында өөрүнчүг-даа-дыр. Бо үе-шагның-биле мынчаар эрттирип турары. Алексей Коңгар тыва эки турачыларның дөрткү взводунуң бирги салбырының дайынчызы Кара-Сал Коңгарның оглу, 80 чыл бурунгаар ада-чурту дээш амы-тынын харым чокка берип, коргуш чокка тулчуп чораан маадырларывыс эки турачыларның дугайында төөгүнү ном кылдыр бижип үндүрген. 206 база эки турачылар база мындыг улуг номну база эрткен чогаадып турускаш, шуут бо номда база шупту чүүлдерин база мында чугаалап каан бис, белеткеп каан. Чаш билир-билбес чүүлдерин база чон база моон бо номну база садып, номчуп, ызыгуур салгал, ажы-төлүнге база шак мынчаар арттырар болза эки деп ындыг бодалдыг мен. Бо хемчегде тускайлаттынган шериг операцияларының дайынчылары база кирип келген. Олар эки турачыларның салгалдары-биле кады тыва эки турачыларның тураскаалынга чечектерни салган. Конструкция ол эки турачыларны үдеп турган, катай үдеп турдувус. Ол бичии кылдыр көргүзүп каан, 80 чыл мурнунда үдеп турган ышкаш кылдыр. Тывадан фронтуже чоруткан маадырларны сактып база оларның эрес-дидим чоруун мөңгежидип, келир салгалга төөгүнү арттырары чугула. Ынчангаш бо хемчегни эрттиргени ада-чурт болгаш тайбың амыдырал дээш бажын салган маадырларывыска бистиң мурнувустан мөгейиг болганы ол. Долума Диржинчап, Күлтегин Ашина, 108 дугаар канал.